Ich begrüße alle zur Kundgebung von Frente Unido Amerika Latina für eine multipolare Welt. Als erstes spricht heute Dr. Lancy Narena von der Chile-Freundschaftsgesellschaft Salvador Allende. Die Übersetzung wird vorgetragen von unserer Genossin Maren. Querido pueblo de América Latina y el Caribe, berlineses, berlinesas, compañeras y compañeros, el fortalecimiento económico y el avance de las nuevas tecnologías de los países del sur global, el retorno de Rusia como una potencia global fue algo que tomó por sorpresa a los ideólogos del imperio, fervientes creyentes de que Estados Unidos es la nación indispensable y que pensaban que tras la derrota de la Unión Soviética, Rusia estaba condenada a la intrascendencia en los asuntos mundiales. La mayor capacidad de respuesta militar de estos países, muy especialmente Rusia, así como sus logros en el terreno diplomático y en la conformación de amplias alianzas como el BRICS, ha inclinado la situación mundial en una dirección contraria a los intereses estadounidenses. Das wirtschaftliche Erstarken und der Fortschritt in den neuen Technologien der Länder des globalen Südens, die Rückkehr Russlands als Weltmacht, überraschte die Ideologen des Imperiums, die an die Vereinigten Staaten als unverzichtbare Nation glaubten und davon ausgingen, dass Russland nach der Niederlage der Sowjetunion zur Bedeutungslosigkeit im Weltgeschehen verdammt sei. Die größere militärische Reaktionsfähigkeit dieser Länder, vor allem Russlands, sowie ihre Erfolge auf der diplomatischen Bühne und bei der Bildung breiter Bündnisse wie den BRICS-Staaten hat die Weltlage in eine Richtung gekippt, die den Interessen der USA zuwiderläuft. La política de Trump de hacer América grande otra vez contiene una estrategia detallada para redefinir la estructura del poder en los Estados Unidos, lo que ha implicado confrontaciones como la guerra comercial con amenazas de aranceles para imponer un proteccionismo agresivo que podría desestabilizar las economías globales, sacudiendo los mercados globales con caídas en bolsas bursátiles y la subida del oro. Trumps Make America Great Again Politik beinhaltet eine detaillierte Strategie zur Neudefinition des US-Machtgefüges, die zur Konfrontation wie dem Handelskrieg mit der Androhung von Zöllen führt, um einen aggressiven Protektionismus durchzusetzen, der die globalen Volkswirtschaften destabilisieren und die globalen Märkte mit fallenden Aktienmärkten und steigenden Goldpreisen erschüttern könnte. Estableció aranceles del 10% para varios de nuestros países latinoamericanos, pero Venezuela deberá pagar el 15% para exportar a Estados Unidos y Nicaragua, exportador de oro y ropa, al 18%. Para Alemania, los aranceles anunciados por Trump pueden reducir la economía alemana en un 0,3% en este año 2025, lo que llevaría al país a encadenar 3 años sucesivos de recesión, según el Instituto Económico Alemán IFO, Leibniz Institut für Wirtschaftsforschung an der Universität München e.V. Für mehrere lateinamerikanische Länder wurden Zölle in Höhe von 10% festgelegt. Venezuela muss jedoch 15% und Nicaragua, das Gold und Kleidung exportiert, 18% für seine Ausfuhren in die USA zahlen.
Für Deutschland könnten die von Trump angekündigten Zölle die deutsche Wirtschaft bis 2025 um 0,3% schrumpfen lassen, was das Land in 3 aufeinanderfolgende Jahre der Rezession stürzen würde. So das Deutsche Wirtschaftsinstitut IFO, Leibniz Institut für Wirtschaftsforschung an der Universität München e.V. En Estados Unidos la democracia está amenazada, compañeros. 3 pilares de la democracia, como son el sistema legal, los medios de comunicación y las universidades, están siendo atacados en un intento descarado de imponer un gobierno autoritario, eliminando cualquier oposición al poder ejecutivo. Pero la resistencia popular en contra de Trump crece en todo Estados Unidos. Miles protestaron en los 50 estados, movilizándose contra las políticas de Trump, mientras el senador Bernie Sanders continúa en una gira por el país con el lema "Lucha contra la oligarquía", lo que sigue generando gran consenso. Desde aquí decimos a detener a la oligarquía y el autoritarismo en Estados Unidos. Die Demokratie in den USA ist bedroht. 3 Säulen der US-Demokratie, das Rechtssystem, die Medien und die Universitäten werden in einem unverhohlenen Versuch angegriffen, eine autoritäre Herrschaft durch die Ausschaltung jeglicher Opposition gegen die Macht der Exekutive durchzusetzen. Doch der Widerstand der Bevölkerung gegen Trump wächst überall in den USA. Tausende protestierten in 50 Bundesstaaten und machten gegen Trumps Politik mobil. Senator Bernie Sanders tourt weiterhin mit dem Slogan "Fight the Oligarchy" durch das Land, was weiterhin auf große Zustimmung stößt. Stoppt die Oligarchie und den Autoritarismus in den USA. Los agentes de Trump están realizando redadas y arrestando a estudiantes y activistas inmigrantes, despidiendo a fiscales y a agentes, ordenando el cierre de agencias federales y atacando a la universidad como parte de un show bien producido casi a diario. Todo para preparar el terreno de actos aún más severos para desmantelar el estado de bienestar, terminar con las conquistas políticas y sociales de décadas en el terreno de derechos civiles. Frente a estas políticas se prepara una gran protesta en Dallas, la super mega marcha del 2025, un evento de gran relevancia programada para el sábado 10 de mayo. Trumps Agenten führen Razzien durch und verhaften Studenten und Aktivisten mit Migrationshintergrund, entlassen Staatsanwälte und Agenten, ordnen die Schließung von Bundesbehörden an und greifen die Universität im Rahmen einer gut inszenierten Schau fast täglich an. Alles um den Weg für noch härtere Maßnahmen zum Abbau des Sozialstaats zu ebnen und jahrzehntelange politische und soziale Errungenschaften im Bereich der Bürgerrechte zu beenden. Angesichts dieser Politik wird in Dallas ein großer Protest vorbereitet, der Super Mega March 2025, eine hochkarätige Veranstaltung, die für Samstag, den 10. Mai geplant ist. Hay que resaltar que inmediatamente después de haber asumido como presidente de los Estados Unidos, Trump encendió la xenofobia, calificando a los migrantes de criminales, incluso ha llegado a afirmar con declaraciones más propias de ideología nazi que tienen genes malos, aboliendo de una plumada las herramientas que habían permitido casi 1 millón de personas ingresar legalmente a los Estados Unidos con derecho a trabajar, como el paro humanitario, instrumento legal
que utiliza el permiso de permanencia temporal y que a partir del próximo 24 de abril Trump pondrá fin. Esto significará que más de 530.000 migrantes de Cuba, Haití, Nicaragua y Venezuela corren riesgo inminente de ser deportados de los Estados Unidos a partir de esa fecha. Es sei darauf hingewiesen, dass Trump unmittelbar nach seinem Amtsantritt als Präsident der Vereinigten Staaten die Fremdenfeindlichkeit angeheizt hat, indem er Migranten als Kriminelle bezeichnete und sogar so weit ging, mit Aussagen, die eher für die Nazi-Ideologie typisch sind, zu behaupten, dass sie schlechte Gene hätten. Er schaffte mit einem Schlag die Instrumente ab, die fast 1 Million Menschen die legale Einreise in die Vereinigten Staaten mit dem Recht auf Arbeit ermöglicht hatten, wie die humanitäre Bewährung, ein Rechtsinstrument, das befristete Aufenthaltsgenehmigungen erlaubt und das Trump am 24. April abschaffen wird. Dies bedeutet, dass mehr als 530.000 Migranten aus Kuba, Haiti, Nicaragua und Venezuela ab diesem Datum Gefahr laufen, aus den Vereinigten Staaten abgeschoben zu werden. Para acelerar su política, Trump ha proclamado falsamente una invasión y una incursión depredadora de migrantes en el país, para así declarar vigente la ley de enemigos extranjeros de 1798, ley utilizada en tiempos de guerra que permite deportar a ciudadanos sin darles la oportunidad de comparecer ante un juez de migración o un tribunal federal. Norma que no se utilizaba desde la Segunda Guerra Mundial. Es una ley que no solo viola las leyes fundamentales y actuales de los Estados Unidos, sino que también viola el sistema jurídico internacional en materia de derechos humanos. Es una norma comparable a las aplicadas por la Alemania nazi. Estados Unidos no está en guerra y Trump no debe olvidar que es descendiente de inmigrantes provenientes de Escocia y de Alemania. Um seine Politik zu beschleunigen, hat Trump fälschlicherweise eine Invasion und ein räuberisches Eindringen von Einwanderern in das Land verkündet, um den Enemy Alien Act von 1798 in Kraft zu setzen. Ein Gesetz, das in Kriegszeiten angewandt wurde und das es erlaubt, Bürger abzuschieben, ohne die Möglichkeit zu haben, vor einem Einwanderungsrichter oder einem Bundesgericht zu erscheinen. Eine Regel, die seit dem Zweiten Weltkrieg nicht mehr angewandt wurde. Es handelt sich um ein Gesetz, das nicht nur gegen die grundlegenden und geltenden Gesetze der Vereinigten Staaten verstößt, sondern auch gegen das internationale Rechtssystem der Menschenrechte. Eine Regelung, die mit der von Nazi-Deutschland angewandten vergleichbar ist. Die USA befinden sich nicht im Krieg und Trump sollte nicht vergessen, dass er ein Nachfahre von Einwanderern aus Schottland und Deutschland ist. Las consecuencias en nuestro continente latinoamericano no se han dejado de esperar. Marco Rubio, el nuevo secretario de Estado de los Estados Unidos, viajó rápidamente a América Latina a mediados de febrero para encontrar apoyo a la política migratoria. En su pasada por Panamá, sindicatos del país hicieron protesta, cerrando vías y quemaron banderas de los Estados Unidos en la capital y otras ciudades del país. Marco Rubio presionó para que Panamá recibiera migrantes. Hasta ahora fueron deportados casi 300 personas de distintas partes del mundo, los que fueron enviados a un campamento remoto en la selva del Darién durante semanas y su destino no está claro, compañeros. Die Folgen
Folgen für unseren lateinamerikanischen Kontinent haben nicht lange auf sich warten lassen. Marco Rubio, der neue US-Außenminister, reiste Mitte Februar schnell nach Lateinamerika, um Unterstützung für die Einwanderungspolitik zu finden. Bei seinem Besuch in Panama führten die Gewerkschaften des Landes Proteste durch, legten Straßen lahm und verbrannten US-Flaggen in der Hauptstadt und anderen Städten des Landes. Marco Rubio setzte sich dafür ein, dass Panama Migranten aufnimmt. Bislang wurden fast Menschen aus verschiedenen Teilen der Welt abgeschoben und wochenlang in einem abgelegenen Lager im Dschungel von Darien untergebracht. Und ihr Schicksal ist unklar. Gran recepción recibió Rubio en El Salvador, cuyo presidente, el ultraderechista Nayib Bukele, se ha convertido en el carcelero de Trump. Estados Unidos pagará $6 millones a Salvador para albergar a los deportados. El 16 de marzo llegaron a este país 238 venezolanos deportados, supuestamente miembros de la organización criminal Tren de Aragua, lo que no es más que tratar de criminalizar a los venezolanos en el exterior. La migración venezolana es resultado de las sanciones y no de la delincuencia. Damos nuestra solidaridad y el apoyo al presidente venezolano Nicolás Maduro Moros y a su pueblo. Ante esta injusticia de Trump, el juez federal Brian E. Murphy de la Corte del Distrito de Boston ordenó suspender la deportación de migrantes a terceros países, lo que ha detenido solo temporalmente las deportaciones. Rubio wurde in El Salvador, dessen rechtsextremer Präsident Nayib Bukele zu Trumps Kerkermeister geworden ist, mit großem Beifall empfangen. Die Vereinigten Staaten werden El Salvador 6 Millionen US-Dollar für die Unterbringung der Abgeschobenen zahlen. Am 16. März kamen 238 abgeschobene Venezolaner in El Salvador an, angeblich Mitglieder der kriminellen Organisation Tren de Aragua, die nichts anderes ist als ein Versuch, Venezolaner im Ausland zu kriminalisieren. Die venezolanische Migration ist das Ergebnis von Sanktionen, nicht von Kriminalität. Wir geben dem venezolanischen Präsident Nicolás Maduro Moros und seinem Volk unsere Solidarität und Unterstützung. Angesichts dieser Ungerechtigkeit durch Trump ordnete Bundesrichter Brian E. Murphy vom Bezirksgericht in Boston an, die Abschiebung von Migranten in Drittländer auszusetzen, was die Abschiebungen nur vorübergehend gestoppt hat. Como si no bastara esta infamia de las deportaciones, pretende además masificarlas. Ahora habilitarán la base naval norteamericana en Guantánamo para 30.000 deportados. Otra ilegalidad y violación a los tratados internacionales. Es hora de que las Naciones Unidas se pronuncie frente a estas injusticias, pero ella está muda. Solo el Papa Francisco expresó su malestar en una carta dirigida a los obispos norteamericanos contra la política de deportaciones, exhortando a todos los fieles de la Iglesia Católica de Estados Unidos a no ceder ante las narrativas que discriminan y hacen sufrir innecesariamente a los hermanos migrantes y refugiados. Amigas y amigos de América Latina y el Caribe, necesitamos en estos momentos más que nunca la unidad de la patria grande, la unidad de nuestros pueblos para enfrentar al imperialismo yanqui. ¡Viva la unidad!
Latina y el Caribe. Los pueblos unidos jamás serán vencidos. Unido jamás será vencido. El pueblo unido jamás será vencido. ¡Venceremos! Als ob diese Schande der Deportationen nicht schon genug wäre, will man sie auch noch steigern. Jetzt will man die US-Marinebasis in Guantanamo für 30.000 Deportierte einrichten. Eine weitere Illegalität und Verletzung internationaler Verträge. Es ist an der Zeit, dass die Vereinten Nationen gegen diese Ungerechtigkeiten Stellung beziehen, aber sie sind stumm. Nur Papst Franziskus hat in einem Brief an die US-Bischöfe sein Unbehagen gegen Trumps Abschiebepolitik zum Ausdruck gebracht und alle Gläubigen der katholischen Kirche aufgefordert, sich nicht von diskriminierenden Darstellungen leiten zu lassen, die die Brüder und Schwestern von Migranten und Flüchtlingen unnötig leiden lassen. Freunde Lateinamerikas und der Karibik, in dieser Zeit brauchen wir mehr denn je die Einheit der Patria Grande, die Einheit unserer Völker, um dem Yankee-Imperialismus entgegenzutreten. Es lebe die Einheit Lateinamerikas und der Karibik. Venceremos! Venceremos! Ho, hi, internationale Solidarität! Hoch die internationale Solidarität! Hi, internationale Solidarität! Venceremos! Venceremos! Danke Maren und Nancy, jetzt kommt ein bisschen Musik und dann geht's weiter.